El bruxismo se define como el acto de apretar o rechinar los dientes. No es normal, pero es relativamente frecuente en niños. Se da de día y de noche, siendo mucho más frecuente en la noche, ¿ya? Causas de este tipo de alteraciones pueden ser emocionales, pueden ser alteraciones en el ciclo del sueño y de origen dentario. El tratamiento es inespecífico, va generalmente relacionado con hábitos como disminuir la actividad física y mental 2 horas antes de dormir, no dar comidas muy energéticas ni dulces, y si es que tú notas que tu hijo está rechinando los dientes o haciéndolo sonar, también cambiar la posición de dormir puede ayudar.